Edisio ketal hafang phaimani yaglo 11 Moharani Teliamura Constitution ni Borom genang Komol Koloi dini kokti salot thangai berai naikha mungya kami ardi blog by khobjak khagra sora edisi blejo tai nuna sora edisi blejo bo thangai naikha aroni kami amjani lukurok bai malayoi khoglam salaikha kami amjani lukurongni naharmung tei sanmung tamo aborongno naina bagai berai naikha kamio tei kekerek nungjangnai tei ferang sanlaimani rokbo nungjakha tei ketal edisi hapangni phaisingtei chubamung chubana bagai kogrkha kamini lukurongno edisi amchai bisingo tongnai lukurongni bagai tabungni edisi hapang edisi amchai bisingo tongnai lukurongni bagai tabungni edisi hapang belai kahamni bagai yapri sena thangai tongo hinai sakha Borom genang Komol Koloi. Egar Moharnipur Telemora edisi achok thaini tini chung nunasora edisi bilis ni joto kami yo ni lukorok bai oroni chokdiri rok bai tai tipra mo thaw samung tangnai rok bai chung kok salainani bagai puila ang o amchaini MDC tabuk tai samungchari phang adong ongoi sakham tai malmata bedekni barjaman mane ulo puila ang tini gaireng amchayo berai phaikha o gaireng tongnai rok hathai tongnai rok borokni sanmung tamo borokni nahar mung tamo जों थानसा हनै जतने कप्लायं लाइखा ताबो borok sini edisi hafangno tamo poila sanna mochok aborokno sinnani bagui phaimani tini जों kwbangma lukorok bai kok salaikha kebo tui kebo phirang kebo lama kebo bagan kebo kheba kwbangma juda juda panchayat ni bisingti village committee ni bisingti sanmung rokno dati supungnani sanka aborokno जों kogrikha edisini chikonsa rang paisani khosruda rang paisani bisingo tongmungno जों sini phan tongkha hingke जों dati no o samungrokno khlainai hinai hingke tai kaisa hingke जों oro phainu phaikha kami o jagao wak bori thibemani जों nukphaikha joto kami uno wak bori thibai wak si phaliman lelia lungao tisastrung rok si khitari makhibi laiso ni जों khanaka wak si mia sui rok bahino kamini jotono thui thangphaikha nei khanao oborokno ang jehetu prani sampod bikas doptor ba malmata bedekni chari phang adongba bahaike जों edisi ni phaisingtei o wak bormani tok bormani obaherno dati ka soiman edisi hafangni phaisingtei tamo samung batang naharjaka जों tamo naharmang aborokno ang phainai khana tangsalono abo chini principal officer ono ringei ang sungnai tamo immediate tamo borok chuba churiman tamo chuba churikha phiaba जों dati no aborokno lukorokno bahaike chuba churiman abon chationgnai tamhniba wak pon rilai takta khom rilai sini tipra sarok rang paisa ajiwi thangai tonglai jamaba abo tongmuno sabjani bisingo salsa salni bisingo no kami thei thangka ke abo belai khichini bagui rang paisa o belai halok khami asenai abon bagino chatiokna aboni bagino ang tini berai phaimani tini nuna sorani joton se Ganganagar ni border obo Nabojaypara Nabojayriangpara oro phai lukorok koksai belai khene khatong thoka borok bahino paimano ulo borok obhaikene phai luko adong rokno berai phainai mosujago kaham hamia sungjangnani mosujago amoni bagino angbo je jagao ano budri pe khe je kamin borok ano budri kaplai khe joto kami joto panchayat no obhaike guri ang lukorok bai kok salai tongo borokni sanmung tamo borokni naharmung tamo hambai।